Ayo, banyak ranjau bebe di situ, banyak ranjau Bon. Lu salah nutul lu menir lu kesugak lu. Ayo bebe banyak ranjau. Ya Allah, keseret dah. Ikannya lagi makan. Bentaran banget dapet dua. Gacor teman-teman. Gede lagi tuh, merah. Alhamdulillah. Lagi gacor, lagi gacor. Lagi gacor. Dapat 3 bentaran. Alhamdulillah. Dapat 3 ekor bentaran teman-teman. Iya, di kumpulan perpesan. Nih ah. Ayo tenggelam. Tenggelam. Seret. Nah, kena. Kena teman-teman. Strike. Strike. Strike lagi. Alhamdulillah. Kena lagi. Kasar-kasar banget ikannya. 4 jarian. Kena lagi. Alhamdulillah. Ayo super babonnya belum kena nih. Ayo Bon. Naik Bon, naik Bon, naik Bon. Ayo Bon, makan Bon, makan Bon. Perpesan teman-teman. Yeah, perpesan di pada keluar semua. Gede banget perpesan no. Ayo, banyak banget itu ranjau. Ayo lo, salah nutul lo, kena lo. Yes, kena teman-teman. Was. Waduh, nyangkut dah. Ya, ngelos euy. Ada isinya, masih ada isinya kayaknya nih. Sus. Ayo, mau kemana lo? Ayo, lo mau lawan gua lo. Mau lawan gua lo. Lawan gua lo, hah? Mau lawan gua. Us, mau kemana? Mau ngelawan Mamang. Mau lawan kuat, ngelawan Mamang. Lah. Tenaga lu kagak seberapa lawan Mamang. Us. Kagak kuat lawan. Ya, ocel. Enggak ada. Enggak kuat ngelawan Mamang mah. Lu masih bocah. Gede banget tuh merah no. Weh, mau ngelawan Mamang mana kuat lu. Aduh. Mengelawan Mamang lor kuat. Buset, mana merah banget no. Gede bener. Hah. Lu masih bocah, ilmu lu belum kuat ngelawan Mamang mah. Pemerah bener teman-teman ini, masya Allah tuh. Hah. Lu mau gorok-gorokin Mamang pakai tantun mau kabur. Gede banget. Tuh. Aduh, mengelawan Mamang dia teman-teman. Aduh, ilmu lu belum nyampe. Ya. Alhamdulillah, babonnya kena juga. Waduh, tuh teman-teman, kita masukkan lagi. Mari. Wus, sabar. Temen lu banyak senasib, sepenanggungan. Jangan pakai begaya. Nah, bini gue udah nyiapin bumbu. Asal perposan udah ketumbul. Hah, salah nutul kena ranjau lo. Strike lagi. Ayo. Wis, ini. Mau kemana sih ini? Kata ke sini. Lu mah diem aja bagaimana kata Mamang. Kemari, kesana kesana. Ah. Strike lagi. Aduh. Strike lagi teman-teman. Hah? Gurih. Masuk. Iya, loh. Perpesan lagi, ayo. Ayo perpesan lagi, ayo. Dari tadi tatul aja lo. Lumayan. Tuh, dapat lagi. Gacor. Alhamdulillah. Sok. Wah, perpesan gak kira-kira depan kumpulan. Ayo Bon, monster atau nila babon super. Ayo, banyak ranjau bebe di situ, banyak ranjau Bon. Lu salah nutul lu menir lu kesugak lu. Ayo bebe banyak ranjau. Ya Allah, keseret dah. Ya Allah. Ya, keseret. Keseret. Alhamdulillah masih kena ikannya. Ya Allah, ikan kayak gini. Keren gua Bon super. Kayak gini. Alhamdulillah 4 jari. Ya Bon, ya udah tentu pakai malu-malu. Telan Bon, telan. Jangan malu-malu Bon, telan. Enak banget dah, empuk gitu Bon. Perpesannya mah nggak berhenti-berhenti teman-teman. Di mana-mana perpesan. Man babon supernya belum kena nih. Ayo Bon, makan Bon, makan Bon. Ayo lo, babe lo banyak ranjau lo. Salah nutul, kena lo gue betot. Wus, bu. Kata gue pindah kemari tuh. Tuh, udah. Dari tadi dia teman-teman kasihan belum dapat. Sekolahnya dapat gak kira-kira tuh. Diajakin ke sini nggak mau. Oh, lihat. Gede banget noh. Dapatnya ngerasain juga ngentak babon. Kata saya ke sini, Kang, ke sini. Oh. Gede banget noh. Duh, alhamdulillah. Up, cin cicing sia. Oh, wow. Diem nyai, Mamang angkat, tenang aja Mamang angkat. Ah, jangan pakai mocel ah, jelek ah. Weh, alhamdulillah. Aduh, nak lagi. Nak lagi. Hey. Nah, kita mau kelabang ke jangkrik ya nggak apa-apa Kang, yang penting ha kena tuh. Ayo sini. Ayo, os. Ngamuk lu ya. Banyak teman lo situ. Ah. Sama-sama senasib, jangan pada berantem. Babon lagi. Bukan main. Wih, luar biasa. Kan main, no. Ikannya gede-gede banget. Dua ke babon. Katanya pakai lap, dilap nih. Nih. Oh, dia mah tangannya kuat dia mah ikan mah. Kencing. Ya, kencing. Kencingnya banyak banget. Kencingnya banyak bener. Hah. Useng deh lo. Alhamdulillah. Menir wangi, menir mahal Bon. Si Andri mah menirnya tengik, jangan mau. Jangan mau Bon, beras dari pendaringan diambil tak kesurupan lo. Menir bonyong-nyong. Jangan mau Bon. Cacing lu telan tadi perut lu berkutik-kutik geli. Dengan ini menir mamang nih, wangi nih. Orangnya di bawah ikan. Wos, kena, masih ada ikannya nih. Masih ada ikannya. Bukannya diikat. Wus, wow, gede. Wah. Gede teman-teman, ini mah gede ikannya nih. Tuh, lihat melengkung banget no. Tuh. Wah, siap. Wus, ya kena, alhamdulillah. Gede lagi baik. Ya. Oh, merosot. Patah. Lah. Patah. Loh, ini banget, tipis banget kan, gede sih ikannya bener. Segini kecil. Kok bisa patah sih? Tadi maksain. Nggak apa-apa, yang penting kena ikannya. Yang penting kena ikannya, patah masih dibetulin. Duh, gurih bener Kang ya. Oi, yang ngatu. Wah, pakai tudung kupluk. Baru nyampe dia. Is, kan main doa merah benar, lihat. Wah. Widih. Kan main. Mo. Pemerah woi. Wajib si Andi udah gatal pengen pindah Kang. Gue lama-lamain ah. Gue lama-lamain ah, gue lama-lamain ah. Pulangnya ntar aja, pulangnya nggak jadi cepet-cepet ah. Mau apa merah noh? Tuh lihat teman-teman tuh, gede bener. Pengen nempatin nih ya. Kita lihat hasilnya teman-teman. Ah, pus, pus. Awas, wes, wes, hapus. Banyak banget. Merah banget tuh, gede-gede banget. Alhamdulillah. Weh, gede-gede bener teman-teman. Ya, baiklah sahabat. Alhamdulillah hasilnya sangat memuaskan. Nih biarkan teman-teman kita nih yang nerusin. Soalnya ini kasihan nih tuh. Belum kasihan ngangkat babon pisan. Ya udah tinggalin atuh yang merah. Ayo angkat. Bus, tuh lihat teman-teman. Gede-gede bener dia noh. Yang gede mah ini nih tuh. Ini tawes kan. Tuh super tuh. Tawes yo iki. Gede, mantap, mantap.